Halo. Nah, ini kan ada kawan-kawan kita bertanya cemana sih pohon kemangi hutan itu ya. Ada kawan kita yang bertanya seperti itu. Jadi ini kita tunjukkan ya, pohon kemangi hutan itu ya seperti ini, sahabat ya. Ini ranting-rantingnya udah kering karena sering diambili. Jadi ini karena udah mau kering kemarin, udah mau mati. Jadi ini kita tidak kasih kawan lagi ambil karena udah ada cadangan yang lain ya. Karena ini takut mati, jadi daunnya udah segar lagi ya. Segar lagi, jadi ini udah bisa dipetik lagi kalau kita batuk, pilek. Nah, kita seduh ini, kita ambilnya. Kita ambil ini daun. Nah, seduh baru diminum. Gitu ya sahabat ya. Nah, dia pohonnya seperti ini ya. Ada seperti kayu ya, kuat. Dia tidak lembek, daunnya tidak berbulu. Ini ciri-cirinya ya, daunnya tidak berbulu, punya kayu agak keras, gampang tumbuh ya, tapi susah dicari. Nah, ini ya. Ini dia sahabat ya. Inilah kemangi hutan yang sangat ampuh itu ya, sangat ampuh sekali. Ini untuk bayi pun udah kita coba ya, untuk anakku sendiri udah kami coba berumur 3 bulan karena dia batuk-batuk, pilek. Ini kami seduh, kasih minum dia, itu langsung sembuh sahabat ya. Besok udah tidak ada lagi pilek batuknya. Jadi sungguh sangat luar biasa sahabat ya. Oke sahabat, jangan lupa bagikan ke teman-teman kita sahabat ya, dan jangan lupa subscribe channel kita ini sahabat. Oke, terima kasih sahabat. Dadah.